Ketip oturumuz balıkka Xudo xolasa. Bo'ldi qasi so'rashing. Görmeye kalkanma birbirine. Bu ortasında Qaqışqallar. Bir haftadan beri yatmış şurada. Çoxdan turunu qarasan bunu. Ya, uzaq get. Aha, o çok köp. Az sel tınadı özü. Mekan çok çıkan. Beğenip pişirmekti. Beğenip koyuyorsun. Şimdi diken köp bol. Yegidey çürük yegidey. Azır nette yani. Kadar pişkenden ki video kaçırıyorsun seni. Bir kanalda skin. Qarmaqlar tuttu bir de böyle. Qarmaqlar çürük. Qanay keling ey shashikka.
Рәсүлбектің 18 яш туған күніне. Çaydı qara, çaydı. Vah, vah. Qarmoqlar tekshirib sozan bilan. Şu tartkan mı ki işte? Ben de bir önüne çıkıyor ki. Aha. İkincisini koykan. Ya hay. Ah. Gitti mi? Kan tartkan. Ilmezsen çıkmasın da. Yaklağacan gıtkan sen ya. Yaklağacan ısıpsan. Maşın var da. Nereye kadar? Gördün mü? Gene buradan tatlı bağlar. Rəsul. Coştuğu tuğan günündə. Qani barma? 5 paklöp oldu. Qani ko'rsatib ver qani. Bunu ko'kova. Ko'tar. Yo'q. Ko'tarib ver. Shunday qo'y. Yog'i ko'rik. Чистый красноперка ғой. Qaysiga kelib turibdi? Sağ. Sari? Ochiqroqdami? Ha. Tart. O. Canı yok onun.
Resulbek. Gitti ne? O tart. O Resulbek. Da yaman emas go. Sen oturup mı lap tasıldırıyıp bize de sıla bir aksel. Çıkıp gitti. Yaxshi o'xshaydi. Hop. Birin. Tart. Oo. Resulbek. Чистый красноперку ма? Aynen. Onu ana. Koyacaksın mı? Sen piyok 15 tane. 15 tane piyok şeydi. Всё. Resul'ün doğan günü tügedi. Hem yer tazaladık mını. Xudo qalasa. Hem yer novinki. Tazalap kettingler, ağaylar tazalap. Mana ketdik Xudo qalasa. Gelecekte yaxshi bo'ladi. Hem yer tazalap artıp yuvup ketdik mana.